Tenang, ah. Tenang, Bang Bunyi. Ajak ka benda tepo, cuk. Ih, kerjo awak banyak. Ini mamak perlu kepuang. Orang udah. Awak gotong royong ka benda. Oh, apo nak kau? Tenang, laki bagi kan. Orang gue je laki bagi kan. Ini mamak atau perlu kapuang. Pagi awak ka benda. Oh, apo nak kau? Ka mano, Bang Cung? Ah, pagi awak ka benda, Bang. Awak gotong royong ka benda pagi. Yo, yo, yo. Baik, pagi, yo. Yo, aman. Oh, apo nak kau? Oh, apo nak kau? Jangan takajut takpang nga sanang mo babuning. Ambo manyampaikan pasan palu kapuang sato niniak mamak, pagi awak ka benda. Poma lah nak ka benda bukan bari. Angik apo kah? Oi, Ngah. Yo. Apo benda? Aduh. Umuah lalu, umuah lalu pulo. Sawah awak samo, umuah lalu, umuah lalu. Mau nyosong lakang ajo. Namo anak ban bawa tu ni? Bawa pai ka benda? Bawa pako cek lah. Pako cek lah. Wah, oh. Jadi, ndak. Mau lepas semangat, ah. Adi tu mangajak, ah, itu benda. Lah, pai. Samo keriang ne, kamu kan maleh ajo. Apak ambiak aia neh, apak pai meh. Moh lah kamu galong, moh lambek-lambek aja ka. Sawah moh dogo aia dikit tingga. Bekah long bu. Ndak meh tu ngecek dah no. Tu lemak di kamu yo neh. Nan kami mal caro. Eh, ambo kan ndak ado kenda aia sawah moh dogo. Lah pai mah. Amuah kah? Nunggu inta saya balak. Ngambil lu pai lah. Kau aku yang pai, tak gua. Tak paing balak ngan sibu ngecuk aia, Bang. Nak bergerak ka dikit. Mau nyosong lakang dak yo. Lo benih bali bang? Benih petang ka ko, benih napolai. Onde? Baramo mi ban? Balawan ka benih mo neh. Baramo? Benih nan daro. Neh, delo ajo neh. Rancak daro neh. Eh, nah, siapa kan tu? Oh, lah makan pada sadap. Ambil aja lah. Lah buka, oh. Sudah keruan. Licak lo. Buka licak. Masuak aia kalua, licak kali licak. Mun nak ujuang ajo lah, tulis lah dulu. Lemak dah paruik kamu. Oh, ambiak beng jo ah. Kan banyak bocor ah. Yo, yo. Buka, yo. Yo, yo. Alah lamo yo. Buka lah, Kek. Angik ah, licak kah. Kamu tindung ni induk. Iyai. Angik. Ah, sambuah. Nampak kau murah. Eh, wow, turun lah kah? Ah, mana mau tengok lah kah? Koma bana iduik gelisah takuik. Ih, muda tu gelisah. Eh, ipik lah. Budak tu ni. Inyo ngajak awak ni dak tibo-tibo tadi ni. Apo aia ni, Bang? Kan tu amat. Tibo je lah, tunggu je lagi. Urang ambiak aia dapek, ambiak bigi deh ni awak ni. Inyo lah ni. Pening awak ya. Aia dapek awak. Itu urang je aia. Inyo parah semangat ngajak awak pai. Lobo ka aia dah ni. Pening. Awak lah turun pulang, gelisah lah alasan. Ni nak sawah aku. Gelisah aku. Gading lah kandak dek ah. Masuak aia ah. Pek dulu. Oi, Bo. Bo, calitak star yo. Bo masuak bani dago. Bo takuik calitak. Bo minum calitak lah yo. Lanjuik lah mo dulu. Lak manolong juo ane jo lah yo. Yo, yo, yo. Yo, yo. Ka kesempatan kah? Urang nak tibo dulu kah? Aia ha. Mana tibo dulu lek. Nah, lah urang nan udah lo neh. Bailah tido sakubang lo. Nah, nan udah sakik lo. Ah, perak ah, tido tu bae ah, weh. Tido neh. Tido. Wah, sendih ya dah, tido dah. Ah, jam letung dah. Awak tunggu je kita dah. Lah, apa dia nunggu? Kau tak yakin mana? Bang, ah. Oh, perlu ha, siap lah ni. Bang, salah kata. Banyak. Hidup. Boleh, Bang. Ha. Kanyah, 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 kanyah. Mak sanda, eh. Oi, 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 oi. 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 Mode tu nian kamu ka dak? Dak buliah urang talitak dak setak. Baliak juo lah mugih kah? Lok mani ka dak? Lah basah, rapek ni capak. Mapuih budak dori yo ni. Naumban cun, pamaleh nia, karajo lum. Lah nak tido dibayia. Eh, sabab tu kandak awak tu, mutu muwek awak tu ni. Ambo papueh ati ambo. Kurang aja, dah cu ni meletup muwek amuah lah ni. Cung lawak harus samuik muwek. Pama muwek ado benam po, letup. Di karuang po. Itulah mikian nah, nyo tibo lu. Di mano iyo? Jago apo geng kalau tibo lu kah? Tahu awak. Kalau dia sipo dia kah? Eh, lah dia udah di neh. Padamu mereka kah? Abah bacabut-cabut pula. Eh, baik tu lah dia bawa ke benda, anak mau gunung apo lah? Ulu tangga lah kah? Aduh, gua dibawa kamu ka cedak. Kamu. Tokok, tokok. Ah, dah tu dah dah. Pabalik je lah. Kau lari lah. Angik gua aia gatak aia gua. Lah, aia dah bawa tadi. Balik, balik. Yalah, saya minta. Tok tak siku yo, aia dah bawa, awak je. Pisau kau tinggal je aku. Oh, dah cun ah. Cung neh. Oh, aia tu. Ni, weh. Kak, kak. Kak, balik. dikit kamu nan kok cana kamu dah pai. Ambo sibuk sadang sajauah kali. Bani lah ngambiak aia mereka. Nyo aia gedang, Pak, ambo kamu kan ado nampak ambo kilek ni. Ndak tu caro dak neh. Kami ambiak aia, kamu ambiak aia kalian lagi. Kamu ambiak aia dikit kalah. Peluh kami lum keriang lum. Eh, kelak kamu ambiak lah, kenapa lah? Udah mau dikit sajo dia, dikit nak kalah. Kare. Ah, dak punya hati kamu dak. Ah, bisa dak mah. Kamu mau buat? Kamu mau buat? Hah? Kamu mau buat? Eh, cepat, Bang. Eh, aku ndak betul. Eh. Mapuih! Mati, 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 mapuih! Ah, kamu ka mano? Ah, ka mano? Lah, turun. Ah, iya, iya. Ah, Ring. Eh, apo mau lah? Ring. Eh, apo mau lah? Apa, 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 apa? Wal tak bendang. Iya, iya, iya. Mau apa, apa lah? Bang, bang. Eh, eh. Ah. Ambiak. Eh, tolong, eh. Tu jangan. Nah, baliak, baliak, baliak. Baliak, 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 baliak. Ui, baliak, baliak. Mapuih, Li. Weh, ating moram. Ilang litak. Ndak, aneh tu mau cemuek pesunyo. Yo, tolong, yo, yo. Yo, yo. Eh, tolong, mah.